FIR bi dise, hoile bi eku action loa nai. Aru kun manu complain kuri ase or corruption laga opor te kotha koi ase, etu la busti ke aru etu la household te aru development na ahibo. Aru kun manu koi ase, etu ke pressure sob manu di ase. Aru moi ke ekjon manu para koi ase, apuni hosa kotha bishi nakobi, etu lab tu Isor la kahani khan kobi, ena bi koi ase. Welcome kuri ase VAC, Voice Against Corruption. Apni khan ke alag alag topic opor te kotha koi kena aise. Aji apni khan ke itu moi laga, itu la topic opor te moi la last video hobo, itu bi moi koi dia ase. PMAY-G la opor te last video hobo de. Manu khan ke bhoi khaise, manu la puisa loise, ki ki ase itu laga nohoi. Hoile bi koa nisna, manu khan para bhabna kura nisna, moi para itu ke risk loi kena utha laga nohoi. Moi para itu ke biya kuribo, bhal kuribo kena utha laga nohoi. Moi bi moi la opinion kina hobo na kena share kurina laga ase. Ketia moi khan Naga society aru especially moi khan Konyak society ke sa time te backward koa toh hosa la bi backward ase. Ki laga development line hoile bi ekta line bi bhal nai. Manu khan toh akas te jabole laga, manu khan toh dunia khotom bi hoi ase, hosa la bi khotom bi hoi ase. Hoile bi moi khan toh suru tak bi hoa nai. Kile koina bhabna kura time te moi khan discuss kurile bhal hobo niki, kineka age jabo koina, manu khan laga piche kina kuribo paribo koina, ena bhabna kuri thaka manu ase. Example, etu MGNREGA laga job card laga sabi, etu bi deduction hoi ase. Kun laga deduction hoise najane. Sob bosti la public khan koi ase. Kunba toh koi ase 40% deduct kuri ase. Kunba toh etu para bishi deduct kuri ase. Government para deduct kura nisna, aro bosti para bi deduct kura nisna, aro bi ki ki organization para deduct kuri ase koina public ke toh bhal para napongche. Aro ketia ration la koa ase, free ration bi hobi, AAY la hobi, BPL laga hobi, eneka la koa time te bi etu ke bi deduction, deduction, deduction kurina public ke toh bhal para napongcha, etu dikhi ase. Mid day meal nisna government para dia, etu bi bhal para napongcha laga, etu bi dikhi thake. Rasta bhal nohoa moi khan dikhi thake. Health sector khan etu nathaka moi khan etu dikhi thake. Etu khan sob government la galti ase niki? Etu khan sob minister, MLA para khai dia ase niki? Nagaland state para dia nai niki? India central government para dia nai niki koina public khan etu ke fight kuribo koina etu la koa time te bishi moi khan major te bi division hoi kena ase. Alag alag bhabna kuri kena ase. Hoile bi ground reality moi khan check kura time te ekta example ase PMAY-G. PMAY-G la kahani suru kura time te bi 18,000 plus, 1,30,000 government para sanction kura ke 18,000 plus, 18,000 to 25,000 or 30,000 eneka deduction ase koina public khan para etu koi kena aha time te eku najana public khan aro kun para deduct kurise na koina public khan bi etu bisaribole kosis kurise. Kunba advocate, lawyer khan, kunba intellectual likha pura khan, sob manu interest hoina. Aru as a youngster, moi bi etu opor te kina hoile bhal ase na inquiry kuri kuri kena berai ase. Public khan para finally bosti la leaders khan ke kun ke kobo, bosti la leaders ke kobo. Tahan la osor hoba. To bosti la leaders khan kowa time te government para kati ase, department para kati ase. Eneka sida paise. To kui kile kati ase koina RTI, Right to Information bi likhise. Katise na nai koina. To shockingly, etu khobor ahise, department para kata nai. Official khan para loa nohoi. Or state government para or minister, MLA khan para loa nohoi. Eneka paise. District administration opor te bi etu la case loi kena jaise. Ena hoa time te etu la khobor ki ase koise koile to, eneka eku illegal deduction to nai. Aro kun deduction kuri ase, wapas kuri dibi. Aro eneka public khan ke harassment di kena, public khan ke eneka kotha koina thakise koile nohobo. Aro public khan ke, apni khan etu poisa khora nai koile to bosti ke development eku nai hobo kowa time te district administration, moi la ADC para lead kurina, tahan para koise eneka eku nohobo. Or kunba individual, kunba bosti manu khan BDOs khan ke kowa time te bi eneka eku nai koina department para to ekdam clear, government para ekdam clear eneka ahise. Etu piche te bi kunba bosti khan to eneka mangi ase, eneka kiba kuri ase koina kunba bosti FIR tak bi dalise. Hoile bi FIR la action bi loa nai. Etia toh nakhora khan bi khorabi koina, bosti manu khan ke bishi public khan enika matha headache hoi kena, kun ke biswas kuribo? Department ke biswas kuribo na public leader, bosti leader khan ke biswas kuribo? Etu la jangjar te ase. First etu public leader para koise, department para katise. Department para koise, moikhan toh eku kata nai. Aro bosti manu khan aro bi mangi ase koina. Aro etu FIR kura bi action loa nai koina eneka koi ase. Ketia FIR kura laga department, police department hobi, ki hobi, moikhan nijor manu ase. Kun kura nai, kun kuri ase, sob manu jani ase, sob manu dikhi ase. Aji etu la topic opor te moi bi huni kena alsi hoise, apni khan bi huni kena alsi hoi thakibo. Moikhan public laga great success. Moikhan Konyak history te, Naga history te, public khan unite kuri kena bishi strongly fight kurise. Parise. Kuntu bia ase, kuntu bia bhal ase, kuntu chor ase, kuntu chor nai, moikhan bujibo parise. Etia public khan apni khan nijor la hath te ase. Apni khan la kotha te ase. Moi etu topic opor te aji moi chari ase de. Kile mane manu khan kunba tu moi la personal interest ase niki koina moi ke target kura khan bi thaki ase. Hoile bi moi eneka society bia kuribole, society te propaganda agenda khan phelabole etu laga interest nai. Etu karne ki kobole ase, ki kuribole ase, koi kena ahise, iman tak hobo, etu la opor te moi aro nokobo. Aro public khan moikhan bujibole laga tu, corruption tu etia kiman leaders khan koi ase, kiman organization khan koi ase, public, innocent public laga brain wash kuri kena, etu ase de, etu dia nai de, etu mangibo, ahibi. Takhan tu etu tu takhan nijor para khai loi. Moikhan, moi la piche khara hobi, etu keneka jabo? Public khan sob khara hoi, hoile bi pa time te tai ekla khai de. Department la galti nohoi, government la galti nohoi, government official la galti nohoi. Sob manu procedure te jai, likha pura te jai. Galti kote ase, weakness kote ase koile tu, apni khan nijor bosti te ase de. Apni khan nijor khandan te ase de. Etu apni khan jani lobi. Aro apni khan nijor bosti laga, apni khan nijor khandan laga etu bia hoa tu manu khan ke blame nakuribi. Aro etu bonabole tu alag bosti manu khan tu ahabole nohoi. Manu khan age te ja nishina, apni khan la nijor bosti bi age jabole ase koile tu apni khan bhabna kuribo lage. Aro apni khan bosti te eneka kotha kobole aro etu ke bujibole, dunia ki jai ase etu bujibole likha pura manu nai, eneka youngster nai, or jana manu nai koise koile tu apni khan nijor bosti piche jabole ase. Etu karne aji VAC Voice Against Corruption la channel para koi dia ase. Moi alag alag topic te bi question huta manu ase. Etu kuribi, etu nakuribi la kotha nohoi. Question huta manu ase. Aro etu democratic country te ekta society ke question huta tu right ase. Etu tu moikhan la fundamental right ase. Moikhan ke government para protect kura laga ase. Etia moi ke bi apni khan aro bosti leaders khan bi moi la sakal sai kena, moi la naam huni kena, moi ke apni khan bia pai thakise koile, moi ke alsi hoi thakise koile tu, moi apni khan ke etu eku bhabna nokore, moi etu khan apni khan ke eku personal target nai, moi phale tu eku bia feeling nai apni khan ke. Apni khan ena thakise koile tu, misunderstand thakise koile tu, moi ke bi maaf kuri dibi. Kile mane etu understand hobo lage, moi apni khan ke bia bhabna kura nai. Ena hoise koile moikhan dunia age jabo niki, moikhan jaga age jabo niki koina bhabna kurina koa laga ase. Etu karne aji VAC Voice Against Corruption apni khan ke koi dia ase. Corruption kote ase? Nijor la choka te ase, nijor la bosti te ase. Apni la bosti eneka backward thakibo koile apni khan la khushi ase. Apni la bosti bi forward age te jabo koise koile apni khan la bosti laga aru apni khan manu la khushi ase. Ekta bosti Mon district te, Yai bosti la khobor huni ase. Loka loki laga nohoi. Aru moi dikha bi dikhise. Yai bosti pra etu PMAYG la opor te deduction ase koina, illegal deduction ase koina. Aru public khan ke mangi ase koina FIR dalise koise. FIR dala ke bosti laga council khan pra beneficiaries khan ke maaf mangise. Tai khan la galti ase. Illegal ase. Ki ase dibo koina, ki apni khan pabole ase pabo. FIR tak tu nadalibi koi kena tan maaf mangi kena FIR withdraw kurise wala etu khobor hunise. Bishi khushi pai ase. Etu bosti laga administration, kiman council ase, kiman public leader khan ase. Bishi khushi pai ase. Apni khan bosti ekta example. Apni khan nisna eneka manu khan understanding pra huru manu bi, dangor manu bi ekjon ekjon ke understand kurina jaise koile toh bosti toh age jabo. Moi bi ekta citizen ekta, nijor manu kanda time te moi ke bi dukh, nijor manu khushi hoa time te moi ke bi khushi. Etu karne moi khan laga ekta right, right to mane speech aro right to question, etu la hisab te moi ki ase na koina huta laga ase. Moi risk laga loa laga nohoi. Moi ke apni khan etu sukur chuli kena moi pra kiba kuri ase naki, moi kiba kuri ase na, ena bhabna kuri thakise koile toh aji pra charibi. Aro aji pra moi etu PMAYG la opor ke toh moi nakobo, moi bi alsi lagi ase. Ghor manu la kotha bi khai ase, osor manu la kotha bi khai ase. Aro log pa time te bi moikhan bosti leaders khan toh ekdam dushman nishina tai khan la appearance khan ena dikha time te toh mon dukh lage, sorom bi lage. VAC Voice Against Corruption la channel toh ekdam bujibi, Voice Against Corruption. Imani ase, bishi explain kuribole kam nai de koina etu kotha janai di ase. Kun manu sabo pari ase, apni la support pra moikhan etia 66,000 subscriber ahina ase. Moi khan jun pra ekdam understanding pra discuss kuri kena enaka jaise koile toh society toh ek baar toh change hobo naki koina, moi khan sob laga voice unity lagi ase de koina, apni la support bi lagi ase de koina, etu la kotha janai di ase. Sob manu ke thank you.